יום חמישי פרשת מטות מסעי כ"ו תמוז תשפ"ד, איז נתנדב געווארן דורך רבי יוסף יהודה יאקאבאוויטש לרגל די שלישי למילה פון זיין זון שמעון, זאל דער אייבערשטער העלפן קענען מגדל זיין לתורה לחופה ולמעשים טובים זען אסאך אידישע נחת. פריערדיגע שיעור אויף שבת האבן מיר געזען די שטיקעלע אהבת שלום פרשת מקץ, די ערשטע שטיקל דארט, וועגן די מושג פון דאווענען די קבלת שבת מיט התלהבות. דורכגערעדט אז ס'איז דא א ספעציעלע ענין אז די מזמורים וואס מיט דעם איז מען מקבל די שבת זאל ווערן געזאגט מיט א קאך, האט ער אריינגעטייטשט אין די פסוק אז ווען ס'איז דא א אש ביי ביי בית יעקב אש בית יוסף להבה דעמאלטס איז בית עשו לקש, דעמאלטס ווערט בטל אלע חיצונים, לקש איז ראשי תיבות לקבלת שבת, אז ס'איז דא א ספעציעלע ענין אז ס'זאל זיין געטון מיט א ווארעמקייט, און די נקודת הדברים איז געווען, ווייל מיט דעם איז מען מבטל די כוחות הסטרא אחרא, מיט דעם איז מען מבטל די כוחות פון די קליפה, ס'האט א גרויסע כח זיי אפצוווישן, ווען א מענטש נוצט די כח האש וואס ער האט, א מענטש האט אזא תכונה, און ווען ער נוצט עס צו דינען די רבונו של עולם, קען עס אוועק אוועקווארפן די ימות החול, די אלע קליפות, און אויף אזוי קען די שבת שורה זיין. יעצט אבער איז דא די צווייטע האלבע, וואס במידה מסוימת איז די האלבע אסאך פשוט'ער. וואס מיינען מיר די צווייטע האלבע? די צווייטע סיבה פארוואס א מענטש דארף זאגן די מזמורים מיט א געוואלדיגע שמחה. און די חשבון איז מורא'דיג פשוט. ווען א מענטש גייט מקבל זיין דעם שבת, גייט ער אריינברענגען די שכינה ביי אים. מיר האבן א כלל פון חז"ל אז אין השכינה שורה אלא מתוך שמחה של מצוה. מיר ווייסן דעם כלל, דער פסוק זאגט אז ביי די רבונו של עולם איז אלעמאל דא שמחה עוז וחדוה במקומו. ס'איז דא אזא מורא'דיגע ענין פון שמחה. מ'האט אמאל דערמאנט אז די שם משמואל ברענגט אז יעדע מאל א מענטש איז בשמחה איז ער מקיים איינע פון די מצוות וואס ער איז מקיים איז והלכת בדרכיו. ביי די רבונו של עולם איז דא אלעמאל דעם ענין פון פרייליכקייט, איז ווען דו פירסט זיך אזוי ברענגסטו אז דו פירסט זיך אזוי ווי די שכינה פירט זיך. איז דאס איז די וועג ווי אזוי די שכינה קען שורה זיין אויף א מענטש. היות אז יעצט ביי קבלת שבת גייט א מענטש ברענגען די שכינה אויף אים, איז די פראקטישע מציאות'דיגע זאך וואס ער דארף טון איז, אז ער דארף זיך פרייען, און דאס ברענגט די מציאות אז די שכינה זאל קענען שורה זיין אויף אים. דער יסוד איז זייער פשוט, און אז מ'איז זיך מתבונן, די עצם מציאות פון די קאפיטלעך וואס מיר זאגן, ברענגט דאס ארויס. דאס מיינט, אסאך מאל קען א מענטש זיך וואונדערן, פארוואס זאגט מען אלע די קאפיטלעך פאר קבלת שבת, ער זוכט אין די ספרים, ס'איז זעקס קאפיטלעך קעגן די ימות החול, אקעי, וואס דאס מיינט? ער זוכט ווייטער, שטייט אז די מזמורים זענען געזאגט געווארן אויף לעתיד לבוא, און יעצט איז א בחינה פון לעתיד לבוא, אקעי, יעצט א בחינה פון לעתיד לבוא, אבער ס'איז דא אסאך מער א פשוט'ערע חשבון, ממש כפשוטו ממש. א מענטש האט געדאווענט מנחה, און יעצט גייט מען מקבל זיין דעם שבת. דאס מיינט מען טוט א פעולה צו ברענגען די שכינה אויף זיך. אתערותא דלתתא'דיג ברענגען מיר פון אונזער זייט, אוודאי פון הימל איז די עצם מציאות פון שבת דער אייבערשטער קומט שורה זיין, אבער וויפיל דער מענטש גרייט זיך אז ער טוט פעולות אז די שכינה זאל קענען שורה זיין אויף אים, ברענגט ער די שכינה כפשוטו זאל שורה זיין, און ער וועט האבן ברכה, און ער וועט האבן קדושה, ער וועט האבן שבת. ס'פאדערט זיך דער זאך א תנאי קודם למעשה, די ערשטע זאך פון דעם שבת איז, גיי און ברענג די שכינה זאל שורה זיין אויף דיר. נו וואס איז די פשוט'סטע זאך וואס א מענטש דארף טון אז די שכינה זאל שורה זיין אויף אים? ער דארף יעצט זיין אין א מצב פון פרייליכקייט, אז נישט איז די טיר פארמאכט, כפשוטו. ער האט פארמאכט די טיר, די שכינה קען נישט שורה זיין אויף א מענטשן ווען ער איז טרוד ומבולבל, ווען ער ווען ער איז אומעטיג, ווען ער איז בעצבות, ס'קען נישט, ער דארף זיין ממש אויפגעראמט און פרייליך. גיט מען פאר די מענטשן א סידור, און מען זאגט אים הייב אן זינגען, כפשוטו, און די קאפיטלעך זענען זייער לעבעדיגע פרייליכע קאפיטלעך, ווארט פאר ווארט, פסוק ביי פסוק, איז כפשוטו וואס ער זינגט צו די רבונו של עולם, קום, לאמיר דאנקען, נקדמה פנים בתודה, בזמירות נריעה לו. די פסוקים קען מען נישט זאגן אנגעשטרענגט, ס'גייט נישט, דו טראכסט נישט וואס דו זאגסט, מען קען נישט יעצט זיין אנגעשטרענגט, אוודאי א מענטש האט א יראה, ווייל ער ווייסט אז די שכינה קומט, ס'נישט קיין שפיל, ס'נישט קיין חס ושלום קלות, אבער נישט אנגעשטרענגט, ער איז זייער פרייליך און אויפגעראמט, יעדע ווארט פון די פסוקים וואס מיר זאגן איז, קום לאמיר דאנקען און זינגען און זיך פרייען מיט רבונו של עולם, קוק דער רבונו של עולם האט באשאפן די גאנצע וועלט, זינגטס צו אים, בענטשט אים, ספר בגוים כבודו, דערציילט פאר אלעמען אז דער רבונו של עולם גדול השם ומהולל מאוד, נורא הוא על כל אלקים. און אזוי גייט מען, און מען זאגט יסמך השמים ותגל הארץ, ירום הים ומלואו, יעל שדי. יעלוז איז א שטארקע לשון פון פרייליכקייט, ירננו כל עצי יער, פארוואס? ווייל דער אייבערשטער קומט, ווייל דער אייבערשטער שורה. ווייטער, השם הלך, וואס איז די קומענדיגע ווארט? תגל הארץ, קומענדיגע ווארט, ישמחו, ישמחו איים רבים, די אינזלעך. אזוי איז מען ממשיך די גאנצע קאפיטלעך וואס מיר זאגן איז זינגען, זיך פרייען, דאנקען, יודו שמך, אלעס איז רוממו השם אלקינו השתחוו לאדונינו מרגל קדשו, פשוט פשט, ממש כפשוטו. ער וויל זיך אריינברענגען אין א מצב פון פרייליכקייט, פון אויפגעראמקייט, אז דער רבונו של עולם גייט קומען צו אים, ער איז מורא'דיג פרייליך אז דער אייבערשטער גייט דא שורה זיין, איז ער לייגט זיך אריין זיך דערמאנען ווי עס גייט יעצט זיין, עס גייט זיין פרייליך, ווייל ווען דער אייבערשטער קומט צו א פלאץ, איז דארטן דא ברכה, ס'איז א מקור פון נייע ברכה פאר די גאנצע וואך, ער פרייט זיך מיט דעם רעיון מורא'דיג שטארק. דער נקודה ווערט שטארק ארומגערעדט אין די ספרים זייער קלאר, אז ווען א מענטש איז מקבל שבת דארף ער זיך אריינלייגן אין א מצב פון שמחה, שמחה, אזוי ווי ס'איז דא א מושג פון שמחת יום טוב, איז אין די זמן פרובירט מען דיר אריינלייגן אין א מצב פון שמחה, די קאפיטלעך זענען פשוט איינע פון די וועגן ווי אזוי דיר צו אריינצוברענגען אין די מצב. ס'איז ממש אזוי ווי מיר וואלטן געזאגט, די קאפיטלעך זענען נאר די הכשר מצוה, די זאך אליינס איז זיין פרייליך. אויב זאגסטו די קאפיטלעך און דו ביסט נישט פרייליך, האסטו נישט געטאן דעם עיקר. אזוי שטייט אין אסאך ספרים זייער שטארק דער לשון, די יסוד ושורש העבודה ברענגט דאס כפשוטו, אז ער האט שוין געדאווענט מנחה, יעצט זאל זיך א מענטש גרייטן צו אריינברענגען דעם שבת, לומר המזמורים של קבלת שבת בשמחה עצומה עד מאוד, דאס איז די הגדרה. ווען ס'איז דא אסאך לשונות וואלט מען געקענט זאגן, קען זאגן מיט א ערנסטקייט, קען ער זאגט שפעטער די ווארט התלהבות, אבער ער זאגט זייער שטארק און כמה פעמים איבער אז די מזמורים דארף מען זאגן מיט א גרויסע גרויסע שמחה. די זעלבע זאך איז דא פון די הנהגות פון די דעעשער רבי דער בעל מעגלי צדק, זאגט א מענטש וואס נעמט אריין דעם שבת זאל זיך אריינלייגן אין א מצב פון שמחה רבה, ובפנים שוחקות, ער זאל שמייכלען, און אוודאי דער פנים שוחקות זאל זיין מיט א פנימיות הלב נישט נאר פון אינדרויסן נאר אויך פון אינדרויסן, אבער די עיקר זאל זיין זייער זייער פרייליך. ער איז ממשיך דארטן א זאך וואס איז זייער פשוט, אז אויב ס'איז שייך מה טוב אם אפשר להיות בשמחה זו עד אחר סעודת מלוה מלכה. ווייל דו דארפסט דאך האלטן די שכינה ביי דיר, ס'איז נישט גענוג אז דו האסט אים אריינגעברענגט, שפעטער ווען ער איז שוין ביי דיר איז דא א פנים זועפות, שטופסט אים דאך ארויס, ביסט דאך דוחק רגלי השכינה מיט דעם. ס'איז אביסל דערמאנט די הלכה אין שולחן ערוך, מען ווייסט אז ווען שבת קומט אריין דארף א שטוב זיין ריין, מסודר, ס'איז הלכה, א מלך, די מלכה קומט, שבת מלכתא, ס'איז דארפסט אים אויפנעמען, שטייט אין הלכה, די פוסקים ברענגען אז אויך במשך דעם שבת, וויפיל ס'איז שייך, ווען ס'איז דא משפחות, קליינע קינדער, אבער נאך די סעודה מיט אלעס, דו דו ביסט נישט מכבד דעם שבת, דו לאזט נישט דער שבת זיין דא, אויב בהמשך איז עס כאילו ס'איז נישט שבת. איז אזוי ווי ביי ריינקייט איז אזוי, איז די זעלבע זאך אין די ריינקייט פון דעם נפש, דער שמחה איז פון די איז איז א פשוט'ע כלי כפשוטו אז די שכינה זאל קענען שורה זיין. שטייט אין שפת אמת, נשא תרל"ה, אז ווען זיידע דער חידושי הרי"ם האט געזאגט והיה ביום השישי והכינו, והיה איז א לשון פון שמחה, על ידי שמחה לקבל השבת, דאס ברענגט אז א מענטש זאל קענען האבן די הארה פון שבת, פשוטו דארפסט האבן דעם שמחה. ס'דא די ספר פון מנהגים נוהג כצאן יוסף פון מנהגים פון פראנקפורט, דארטן ברענגט ער פון א פריערדיגע ממש די ווערטער אז שבת הייסט א כלה, און די שכינה דארף שורה זיין אויף די מענטשן, ולכן מקבלים השבת בשמחה גדולה ושירות נעים ותשבחות ורננים, וכמה קהילות מנגנים בכלי זמר ונבלים וכינורים. זעט אויס אז מ'האט עס געמאכט אסאך פריער, נישט נאך די שקיעה, מ'האט געדאווענט מנחה, אדער יום גדול, און יעצט גייט מען אריינברענגען מיט מוזיק. דאס איז א פריערדיגע זאך, ער ברענגט עס פון גאר גאר פריערדיגע. די רעיון פון דעם האט א פשט, האט א מורא'דיגע דערהער, ווייל ווייל די נקודה איז, ווייל אין השכינה שורה אלא מתוך שמחה, און ער ברענגט די פסוק והיה כנגן המנגן ותהי עליו רוח אלוקים, דער מענטש זוכט די שכינה, ער זוכט די קדושה וואס די שכינה קען ברענגען אויף אים, אזוי דוד המלך געטון, ער זוכט אזוי צו טון, איז מ'מיינט נישט חס ושלום אז דער מענטש זאל משנה זיין פון די מסורה, אבער אז א פארשטיין דער נקודה, דארף א מענטש פארשטיין אז ס'איז ממש כפשוטו ממש, דאס איז וואס, דאס איז די טייטש פון קבלת שבת. דאס איז א טייטש, קבלת שבת מיינט דו ברענגסט אים אריין אויף זיך. וואס מיינט איך ברענג אים אריין? דאס איז פשט, ווייל איך בין יעצט פרייליך, די שכינה אין די זמן וויל קומען אויף אידישע קינדער, איז דאס וואס איך טו יעצט, איך ברענג זיך אריין אין א פרייליכע מצב. יעצט. פרייליך אפילו ווען ס'איז נישט אויפן העכסטן דרגה, ווייסן מיר, די בית אהרן האט געזאגט אז די געמיינסטע שמחה, אזוי ווי די שוואכסטע שמחה, אפילו א פראסטע שמחה, שפראצט אויך ארויס פון קדושה. אבער דאך, וואס ריינער די שמחה איז, וואס ריכטיג א מענטש האט ריינע מחשבות, איז אוודאי און אוודאי דאס א שטערקערע כלי אז ס'זאל זיין שכינה זאל שורה זיין, אזוי ווי חזל זאגן אז די שכינה איז שורה מיט די שמחה של מצוה, ער האט נישט סתם א שמחה, איז אויף דעם דארף א מענטש זען וואס ארבעט ביי אים, איז ער וואלט געקענט טראכטן אלע גוטע זאכן וואס דער אייבערשטער האט געטון מיט אים, דאס קען אים אפשר אנהייבן אריינברענגען, אבער מען זעט אין די ספרים אז א מענטש דארף טון אפילו חיצוניות'דיג, ער דארף טון זאכן, איז חיצוניות'דיג אויפן ריינסטע אופן, אויפן העכסטע אופן, אויפן איידלסטע אופן איז, אז ער זאגט דיבורים פון די מזמור, פון די מזמורים, ס'איז בעצם פון אינדרויסן צו אינעווייניג, ווייל פון אינעווייניג דארף נישט אפילו א מענטש זאגן מזמורים איז פשוט פרייליך, אבער אדם נבחן כפי פעולותיו, איז ער האט די פירוש המילות, ער איז זיך מתבונן אז ווען דער רבונו של עולם קומט אראפ צו די בריאה, איז די גאנצע בריאה פרייט זיך, פארוואס? ווייל די שכינה איז די מקור פון ברכה, די שכינה איז די מקור פון חיות, איז ווען א מענטש איז אליינס און א מענטש איז מנותק, קומט אים, די חיות קומט נישט צו אים, ער האט נישט קיין פרנסה, ער מוטשעט זיך מיט זאכן, ער האט נישט קיין עצות פאר זיינע פראבלעמען, ער פייניגט זיך, ער דרייט זיך, ער שטופט נאך א טאג, ער שטופט נאך א טאג, ביז איינער זאגט אים, זאלסט וויסן, מארגן גייט קומען א איד וואס דו ביסט גאר גאר נאנט מיט אים, געדענקסט אים? אה יא, כ'געדענק אים, ש, א געשמאקער מענטש, מארגן קומט ער אין דעם שטאט און ער גייט פארברענגען מיט דיר. און נישט נאר ער גייט פארברענגען מיט דיר, ער גייט מיטברענגען מיט זיך א פנקס פון טשעקים, און ער וויל דיר, ער וויל דיר העלפן, ער גייט קומען דיר העלפן. קיצור, דער מענטש איז שוין מדמיין, ער איז שוין מצייר, ער איז זייער פרייליך, ער גייט אויף און ער מאכט א צימער, ער ווערט זייער זייער פרייליך. די אלע צדיקים האבן עס ארויסגעברענגט, און באמת דאס איז די מאמר חזל, בואו ונצא לקראת כלה, שבת מלכתא, ס'איז א ידיד, די שכינה קומט זיין מיט דעם מענטשן, און אים ברענגען ברכה, ויברך אלקים את יום השביעי ויקדש אותו, ער קומט פון די ימות החול, נישט אלץ האט אזוי געקלאפט, אבער די שכינה גייט יעצט קומען, און ווען די שכינה קומט, עס איז פרייליך, עס איז ברכה פון אלע זייטן, די ברכה ברענגט א קדושה, עס ברענגט אלע גוטע זאכן, עס איז די מקור, מקור הברכה, ער ברענגט, ער ווערט זייער זייער פרייליך, ס'גייט עפעס תכלית, מציאות'דיג, קומט יעצט א שינוי צו די וועלט, די שכינה קומט זיין ביי מיר יעצט, און ווען די שכינה קומט איז עס א מורא'דיגע זאך, די מחשבות ברענגט ער זיך אריין, אוודאי א מענטש וואס טראכט פון ישועות וואס ער האט געהאט ווען די שכינה איז געווען ביי אים, העלפט עס אים זיך דערמאנען און כאפן וואס דאס מיינט אז די שכינה גייט זיין ביי דיר, וועסט זיך קענען דורכרעדן מיט אים, וועסט אים קענען דאנקען, וועסט קענען זאגן א נשמת, וועסט קענען זינגען מיט אים, עפעס פארברענגען מיט אזא נאנטע ידיד, פון א ידיד פון א איד, דאס איז די מחשבות און די געפילן און די געשמאק וואס מיט דעם דארף א מענטש ארבעטן, און אזוי נעמט ער אריין די שכינה. ס'איז דא א אינטערעסאנטע שם משמואל, פרשת במדבר תרע"ז, עס איז נישטא קיין סאך שם משמואל אויף במדבר תרע"ז, אפאר איינציגע שטיקלעך, די לעצטע שטיקל פאר שבועות, ס'איז דא א באוואוסטע מדרש פרשת במדבר אז מיט דריי זאכן איז די תורה געגעבן געווארן צו אידישע קינדער, בג' דברים, באש במים ובמדבר. ס'איז די הר סיני האט געהאט מיט זיך, ס'איז געווען די קול וואס די אייבערשטער, עס שטייט אין כמה ספרים, די קול האט אין זיך אש, די קול האט אין זיך מים, די אש איז פשוט, שטייט אבער מים, די מים איז שטייט אז עס איז געווען, שטייט די כח פון דיבור האט אין זיך ביידע צוזאמען. למעשה ס'איז דא נאך נישט קול השם על המים און דאס איז דא ביי מזמור לדוד אבער על כל פנים און ס'איז געווען אין די מדבר איז אסאך חסידישע ספרים רעדן ארום דער נקודה אז וואס האט דאס די דריי זאכן וואס מיט דעם איז מען מקבל די תורה אין שם משמואל שטייט אויף אזא סארט אופן יעדער מענטש מיט די דריי כוחות קען ער מקבל זיין די תורה די תורה זאל זיין ביי אים די אש איז פשוט אז א מענטש איז שפע רשפי אש שלהבת קה די פייער די פייער די ווארעמקייט אסאך גערעדט די פריערדיגע וואך וועגן דעם מים מיינט מיט מח, די מח איז א עיקר, די הארץ פון א מענטש איז פארפלאמט, ווייסט דאך א מענטש האט ישוב הדעת, א קלארקייט, מאכט נישט קיין החלטה אויף א מצב וואס ער איז פזיז, ניין, ער איז זייער קלאר מיט זיך, דאס איז ישוב הדעת, זאגט ער ווען א מענטש מיט אזא מתינות, מיט א חשבון הנפש קען א מענטש מקבל זיין די תורה, און די שכל פון די תורה, ווייל דאס איז אלץ מיט די מח. מדבר מיינט נדיבות הלב להפקיר, מפקיר זיין די אלע הנאות והכיסופין דהאי עלמא וואס זענען מונע דעם מענטש פון זיין שלימות. אזוי ווי די מדרש זאגט כל מי שאינו עושה את עצמו כהפקר כמדבר קען נישט קונה זיין חכמה בתורה. איז א מענטש איז זיך אזוי ווי מפקיר. ער איז מפקיר זיין זיינע רצונות, ער איז מפקיר זיינע זיינע זאכן. איך אין א מדבר, וואס דער אייבערשטער וויל וועט זיין מיט מיר, ס'איז א מורא'דיגע ביטול, ס'איז א געוואלדיגע דערהער, ס'איז דא די ווארעמקייט פון א מענטש, ס'איז די מחשבה, די שכל פון די תורה, ס'איז דא וואס א מענטש ער זאגט איך האב געוואלט, איך דארף גארנישט, דער אייבערשטער וויל אזוי, איז אזוי, מפקיר זיינע געלט פאר פסח, איז מפקיר אלע זיינע חמץ, און ווען יעדע דבר שבקדושה, ער איז מפקיר און אויך זיינע רצונות, עס איז א מדבר, ער ווערט א מדבר, אזוי ווי די שכינה איז שורה געווען אויף הר סיני, קען די שכינה שורה זיין אויף אים. דאס איז די דריי זאכן. זאגט ער ווייטער אז די דריי מידות, דאס איז די דריי אבות הקדושים. זיי האבן געהאט יעדע איינער במיוחד, מים איז מידתו של אברהם פון חסד, אש איז מידתו של יצחק, מדבר איז מידתו של יעקב. וזהו ג' סעודות של ג' זמני שבת. זאגט ער די ערשטע חלק פון שבת, דאס איז יצחק אבינו. שבת דמעלי, שבת דמעלי שבתא, דאס הייסט, שבת זענען מיר מקבל די תורה. שבת, מקבל זיין די תורה מיט לאזן די שכינה שורה זיין אויף די מענטשן איז די זעלבע זאך. זאגט ער די ערשטע חלק ווי אזוי מען טוט עס בכניסת השבת, איז מיט התלהבות של ישראל בהכנסת שבת. ווען א מענטש האט א ווארעמקייט, א פרייליכקייט, קאכט ארום ערב שבת, אז די שכינה גייט זיין ביי אים, דאס איז די עבודה פון די ערשטע חלק פון שבת. און דאס איז פשט אז מסכת בבא קמא שטייט רץ בערב שבת והזיק פטור מפני שרץ ברשות. ווייל לויפן ווייזט אויף דער חלק, די לב, די התלהבות וואס דער מענטש האט. און ער זאגט אז ווען א מענטש לויפט גייט ער ארויס פון די סדר הרגיל, אזוי ווי א מענטש גייט מסודר מיושב, ווען ער לויפט פשט איז אזוי ווי אזוי ווי א פייער, ווי ארבעט א פייער? א פייער לויפט, ער איז נישט אין איין פלאץ, ער קאכט, איז איז ס'איז שולט למרחוק, איז בהמשך ווען ער זאגט די ווערטער זאגט ער, איז פאר דעם קבלת שבת איז מיט זינגען שירה ותשבחות בהתלהבות יתירה, ובאריזל שטייט אז די סעודת הלילה איז מתייחס צו יצחק, פארוואס? ווייל די ערשטע חלק פון שבת אש איז מידתו של יצחק, שבת אינדערפרי דאס איז מח, דאס איז ישוב הדעת, דאס איז מים, דאס איז מידתו של אברהם, מנחה דשבתא רעוא דרעוין רצון שברצונות, איז דער וואס די פשט איז אז ס'ווערט בטל אלע זיינע רצונות, און אלץ ווערט הפקר בעיניו, לעומת עריבות מתיקות דביקות השם. און דעמאלטס איז זיך אינגאנצן מבטל מידתו של יעקב. על כל פנים, ס'איז אינטערעסאנט ווי די אלע ספרים ברענגען, אזוי ווי א מענטש דארף קענען אנשטעלן, אז יעצט איז די ארבעט זיינע ער זאל זיין פרייליך. די אמת איז, אז ס'איז דא אסאך זמנים אזעלכע וואס א איד האט א קלארקייט אין דעם, נאר מ'האט נישט געכאפט אז ערב שבת, קבלת שבת, די די קבלת שבת, די פרייטאג צונאכטס, דער זמן איז מיוחד אויף דעם. כ'מיין, נעם למשל א איד וואס פרובירט פראווען דעם יום טוב פון פורים ווי ס'דארף צו זיין. איז ער פארשטייט וואס ער האט צו טון. פונקטליך ווי אזוי ער דרייט עס אן, איך רעד א בר דעת, נישט נארישקייטן, איך רעד א בר דעת, ער פארשטייט מען דארף זיין פרייליך. איז א איד טוט אזוי, א איד טוט אזוי, אבער ער ווייסט אז אז דאס איז די, ס'איז דא עבודה אין דעם, ער פארשטייט זייער זייער פשוט. די זעלבע זאך סוכות, שמחת בית השואבה, שמחת תורה, ער ווייסט, יעצט איז די עבודה, ער טאנצט, ער זינגט, ער דאנקט, ער ברענגט זיך אריין, ער פרובירט ארויסברענגען רגשי הלב פון קענען זיך מתלהב זיין צו די רבונו של עולם. יעצט איז דאס די עבודה, ס'איז חג, ס'איז זמן שמחתינו, זמן שמחתינו, נישטא יעצט קיין זמן פאר אנדערע זאכן. אזוי דארף א מענטש פארשטיין אז דער זמן פון קבלת שבת, מ'האט אים געגעבן די מזמורים, ער זאל כפשוטו, ער זאל זיך מלביש זיין, לייג ארויף א שמייכל אויף זיין פנים, לייג אריין א א פרייליכקייט, ווייל דאס איז אזוי ווי די פתח אז די שכינה זאל קענען שורה זיין אויף דיר, און דאס איז א כלי, אזוי ווי מ'האט יעצט געזען אין שם משמואל, ס'איז א מורא'דיגע כלי די תורה, די קדושה, די שכינה, זאל קענען שורה זיין אויף די מענטשן. יא, איך דערמאן עס נאכאמאל, אז עס איז אוודאי אזוי אז ווען א איד איז מורא'דיג פרייליך איז דא אלעמאל די וגילו ברעדה, ווייל די פשט איז נישטא, א קלות ראש איז די פארקערטע פון אמת'ע שמחה, ס'איז די פונקט פארקערטע, און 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 די שכינה איז נישט שורה ווען ס'איז דא אזא אזא, ברגע וואס ס'איז דא א משהו פון קלות ראש, ווייזט דאס אויף א מורא'דיגע גאווה, אויף א מורא'דיגע מורא'דיגע גאווה, א מענטש איז פרייליך, איז די סכנה פון דעם איז אלעמאל אז אין די מח קען אריינגיין אזעלכע סארט מחשבות פון אויב ס'איז טאקע גוט קען איך טון וואס איך וויל. ס'איז גוט, ס'איז געוואלדיג, לאז, זיי נישט אזוי אנגעשטרענגט, מ'מעג. די סארט מחשבה, דאס איז קלות ראש, און די סארט זאך איז גאווה, פשט איז איך בין באלעבאס איך מעג טון וואס איך וויל, איך דארף זיך נישט שעמען פון די רבונו של עולם דא, און וואס פאסירט איז, האסט גאווה, שוין, האט זיך די שכינה געזעגנט, בעסער געזאגט, אוועקגעגאנגען אן זיך געזעגענען אפילו. ס'איז פשוט אזוי. ס'איז פשוט. איז פאר דעם אוודאי מיינט עס נישט אז דער מענטש לאזט זיך וואויל גיין. אבער ער ווייסט מען דארף זיין פרייליך. מען קען נישט, די שכינה קען נישט קומען. א מענטש. שטעל זיך פאר אסאך מאל א מענטש האט געווארט פאר איינעם, ער שפעטער נאך 2 שעה קומט ער אהיים, און אין שטוב פרעגט מען אים וואס איז געשען? ס'האט נישט געהייסן אז יענער גייט קומען, האסט דאך געדארפט זיין דארטן, פארוואס ביסטו אהיים געקומען? זאגט ער, כ'ווייס נישט, כ'האב געווארט ער איז נישט געקומען. ס'איז נישט געשען. כ'האב געווארט, ער איז נישט אנגעקומען. ווען א מענטש איז געקומען אין שול און ער איז פארטארעט, ער האט געהאט א שווערע טאג דער פרייטאג, ער איז צוזעצט, מיד, ער איז געשטאנען דארטן ביי קבלת שבת, ער האט זיך געזעצט ביי קבלת שבת, ער איז נישט געווען דא, פרייליך איז ער נישט. איז במידה מסוימת, די שכינה נאכנישט געקומען צו דיר, ס'איז געווארן שבת אויף די וועלט, אבער צו דיר איז די שכינה נאכנישט געקומען. גיי און לייג זיך אריין, זאג, זאג איבער, זאג איבער קבלת שבת, אפילו אלץ נאך מעריב. טאנץ, זיי פרייליך, זינג, דאנק, דארפסט זיך אריינברענגען אין א מצב, און דעמאלטס וועט די שכינה קומען צו דיר, וועסט זאגן נאכאמאל בואי ונצא, זאגן בואי כלה, בואי כלה שבת מלכה, ס'איז שוין, יעצט וועסטו קענען זאגן שבת, יעצט איז די שכינה געקומען צו די מענטשן. יא, מען זעט אז נאך לכה דודי אויך, מען זאגט בואי כלה, מען נעמט אריין כפשוטו אזוי ווי סגור, און נאכדעם זאגט מען מזמור שיר ליום השבת, טוב יודו את השם ונזמר שמך עליון, להגיד בבוקר חסדך. פשט איז אז ס'איז נישט סתם אז אויב ס'איז שבת וויל איך זינגען ווייל שבת זינגט מען, נאר ס'איז כפשוטו אז מ'וויל ארייננעמען די שכינה, מ'וויל אז ס'זאל קענען שורה זיין מיט דעם מענטש. יא, על כל פנים, יא, אין רוב וועלט איז די מזמור שיר ליום השבת דער ערשטע איז מיט א גרויסע גרויסע התלהבות, דאס איז א שטארקע מקור אויף דעם, יא, א שטארקע, דאס איז א שטארקע שטארקע מקור אויף דעם, אזוי ווי די צדיקים ברענגען עס ארויס. ס'איז דא אבער ס'גייט אביסל ווייטער. ס'איז דא א מורא'דיגע מהרש"א, פשוט פשט. די גמרא זאגט אין מסכת שבת, אין מסכת בבא קמא, איז דא די גמרא פון אז רבי חנינא איז ארויס געגאנגען און האט און האט מקבל געווען דעם שבת. אה. בבא קמא ל"ב, רבי חנינא האט געזאגט בואו ונצא לקראת כלה מלכתא, ואמרי לה לקראת שבת כלה מלכתא, רבי ינאי מתעטף וכואב ואומר בואי כלה בואי כלה. איז דארטן איז א בפירוש'ע גמרא וואס דארטן שטייט אז די שבת הייסט כלה. שבת הייסט כלה, אזוי שטייט אין די גמרא, רבי חנינא האט עס געגעבן דעם נאמען. אין נגלה איז נישט אזוי רגיל דער שפראך. מיר קומען שוין פון איין יאר אלט פאר מען ווייסט וואס טוט זיך מיט זיך, קוקט מען אין די סידור שטייט בואי כלה, און מען קוקט די זמירות וואס מיר זאגן מיט אריז"ל סארטן שפראך וואס איז געדרוקט אין יעדע אידישע שטוב אזמר בשבחין, די ווארט כלה מיט שבת גייט שוין אזוי צוזאמען, אבער מצד נגלה איז עס א חידוש. רבי חנינא איז געגאנגען מקבל זיין שבת, איז ארויס געגאנגען, און ער האט געזאגט קום לאמיר גיין לקראת די כלה. די מפרשים אויפן פלאץ ווילן עס ארום רעדן, פארוואס האט ער עס געגעבן דעם נאמען, וואס איז די פשט? זאגט די מהרש"א, די לייכסטע, ווי זאגט מען די אלף בית איז, ווייל ס'איז דא א מדרש, א באוואוסטע מדרש, אמרה שבת לפני הקדוש ברוך הוא, רבונו של עולם לכולן יש בן זוג, ולי לא נתת בן זוג, זונטאג האט מאנטאג, דינסטאג האט מיטוואך, דאנערשטאג האט פרייטאג, שבת בלייבט א איינציגע. אמר לה, האט דער אייבערשטער געזאגט פאר דעם שבת, כנסת ישראל יהיה בן זוגך. נו, איז אויב אזוי איז עס א כלה. זאג, פשט איז דא א זוג, די כנסת ישראל נעמט אריין דעם שבת, און די שבת ווערט איינס מיט דעם כנסת ישראל. איז די לשון המהרש"א דארטן אויפן פלאץ איז, אז השבת גופא היא כנשואה לישראל. זי האט חתונה מיט דעם איד. אבל בפניא דמעלי שבתא, אבער ווען דו גייסט ארייננעמען דעם שבת, די אנהייב צו דעם מצב, די כניסה צו דעם מצב, איז דעמאלטס איז דאס הכנסת כלה לחופה, ווייל דו גייסט אריינברענגען דעם שבת. וכמו שעל ידי הקידושין בהכנסתו לחופה נעשית הכלה נשואה, כן השבת בהכנסתו בקידוש היום נעשית כנשואה לישראל. און דא שטייט דער ענין וואס מיר רעדן, אבער א טראט ווייטער. מען דארף זיך אמאל מתבונן זיין, ס'איז דא אסאך מאל וואס אין אידישקייט ווערט גענוצט די שפראך אז ס'איז אזוי ווי א חתונה פון די תורה מיט דעם איד, דעם שבת מיט דעם איד, איז דאך שבועות נוצט מען דעם שפראך לגבי די תורה, א כתובה וואס מען ליינט, און די גאנצע צוגאנג צו די צו קבלת התורה אויף אזא סארט אופן. די זעלבע זאך דא זעט מען, די מדרש רופט עס אן אזוי, די גמרא רופט עס אן אזוי, און אין דאווענען נוצן מיר די שפראך בואי כלה אז מען רעדט דא א שפראך נישט נאר אז די שכינה קומט שורה זיין, דאס איז געווען די ערשטע חלק שיר, א מענטש איז א כלי אז די שכינה זאל קענען שורה זיין, ער איז בשמחה, ער האט א השראה, אבער די מדרשים און די גמרות האבן געוואלט אז מיר זאלן פארשטיין אז ס'גייט ווייטער און טיפער ווי דעם. א חתונה די פשט איז אז די מהות פון די מענטש ווערט נשתנה. דאס איז די טייטש. כלומר, א מענטש קען האבן א שכן, ער קען האבן א ברודער, ער קען האבן א שטארקן ידיד, שטארקע ידיד איז זייער שטארק, ווי זאגט דארטן, שכן טוב בעסער מאח רחוק, פשט איז, ס'איז דא דרגות ווי נאנט א מענטש, א מענטש האט גאר א נאנטע ידיד, אבער ס'איז נאכנישט בגדר פון נישואין. נישואין איז דא א שפראך, ביסט געווען ביז יעצט פלג גופא, יעצט איז די מהות פון די מענטשן געווארן א אנדערע זאך, ס'איז א קנין על פי תורה על פי חזל, א קנין די פשט איז אז ס'איז נישט א סארט וועג פון זיך מתנהג זיין, טעכנישע זאכן האבן זיך געביטן, לבוש האט זיך געביטן, ניין ניין. דיין מהות איז דו ביסט א אנדערע סארט מענטש, דו ביסט א חתונה געהאטע מענטש. א חתונה געהאטע מענטש איז נישט קיין פלג גופא, און אסאך אסאך זאכן מאכט עס א גרויסע נפקא מינה אז ער איז א מענטש וואס איז א חתונה געהאטע מענטש. יא, דאס דאס איז די פארקערטע פון פלג גופא איז עולם השלם. יעצט, ווען א מענטש פארשטייט דאס, פארשטייט אז דער רבונו של עולם האט געגעבן שבת פאר אידישע קינדער, וואס שבת איז א כינוי פאר די שכינה, די פשט איז אז ס'איז דא דא א מורא'דיגע ענין וואס ס'ווערט, אז ס'ווערט איינס, דער מענטש ווערט א אנדערע סארט מענטש, די שכינה וויל נישט נאר שורה זיין, זיין ביי אים אין שטוב, זיך דרייען, די שכינה וויל ווערן איינס מיט אים, ווייל ס'קומט זיך זיין אזוי, ס'איז בן זוג, און ווען ס'איז אזוי פשט אזוי, דו וועסט נישט האבן דיין שלימות אויב דו וועסט נישט חתונה האבן, און די שכינה, ס'וועט פעלן פון די שכינה כביכול, מיר דארפן עס לערנען מיט אונזערע מושגים, מיר דארפן וויסן אז אוודאי אונז האבן נישט די השגה, אבער די שכינה וואס קומט שורה זיין בתחתונים, ס'פעלט פאר די שכינה, ס'פעלט פאר די שבת, אויב ס'האט נישט דעם איד. פון ביידע זייטן, אזוי ווי א אלטע בחור, א עלטערע מיידל, פשט איז, זיי דארפן האבן די אנדערע, אנישט קען מען נישט זיין פרה ורבה, אנישט קען איך זיך נישט ארויסברענגען, אנישט קען איך נישט אנקומען צו מיין שלימות, איך דארף האבן די אנדערע צו קענען אנקומען צו די שלימות. אביסל קען מען עס זייער שטארק זען וועגן די מושג וואס הייסט חילול שבת, רחמנא לצלן. די שבת קומט, אויב די שבת האט נישט מיט וועמען צו זיין, ווייל דער איד איז נישט געקומען, איז די שבת געבליבן פאר'יתומ'ט. די שבת איז געבליבן עלנד, שבת, די שבת דארף די אנדערע זייט צו קענען האבן די די אייגענע שלימות, איז דעמאלטס קומט א חורבן, ס'איז אזא מין חרון אף, מען זעט אז א שרעק, מורא'דיגע אפענע זאכן קומט אויף חילול שבת, ס'איז די גמרא סוף מסכת שבת אז ער ברענגט א שריפה, זאכן ווע, ס'איז דא געפערליכע זאכן, גאר גאר שטארקע עונשים אויף חילול שבת, מען זעט אפילו כפשוטו מצד מצד בית דין, סקילה, כרת, ס'איז פון די הארבסטע זאכן חילול שבת, ווייל דאס איז א גרויסע צער פאר די שכינה, די שכינה איז געקומען, ס'איז נישט סתם, שכינה איז געקומען זיין אויף די וועלט, ווען זיי קומען שבת, איז געקומען שבת, אז תרצה הארץ שבתותיה מיינט, אז ס'איז נישט ווייל דו האסט נישט יעצט געוואלט זיין מיט דעם שבת, איז די שבת נישט געקומען לכתחילה, געשיקט א הודעה פאר דעם שבת, איר דארפט נישט אריין קומען די וואך, איך וועל נישט זיין. בלי נ, ער האט געשריבן א תאריך אויפן טיר, ביז דעמאלט וועל איך נישט זיין, איז קומטס נישט, זייטס זיך נישט מטריח, שכינה יא געקומען, ווייל די שכינה קומט, שכינה איז געקומען, און געווארט און געווארט, איז דער מענטש נישט אנגעקומען, א מורא'דיגע צער פאר די שכינה, חילול שבת איז פשט אז דער מענטש איז נישט געקומען, לפי ערך איז אפילו אז א מענטש היט שבת, אבער דארפסט פארשטיין וואס פאסירט, דו ביסט זיך מורא'דיג משלים אויב די שבת וועט שורה זיין אויף דיר, וועסטו זיין א אנדערע מין מענטש, ווייל ס'האט חתונה מיט דיר, און די זעלבע זאך ביסטו מורא'דיג משמח די שכינה, ביסט מורא'דיג משמח די שכינה אז דו לאזט די שכינה זיין. די שפראך וואס צדיקים זאגן איז, מאך זיך א טובה, מאך פאר די שכינה א טובה, און גרייט זיך אויף שבת, און רעד נישט קיין דברים בטלים שבת, טו וואס דו קענסט, זיי פארטרייב נישט די שכינה, ווייל וואס וואס מער דו לאזט די שכינה שורה זיין, איז נישט נאר די שכינה האט וואו צו זיין, עס איז נישט אין גלות, דער פשט איז אז די שכינה האט חתונה, יעדע שבת קומט דאס פאר, דאס איז וואס דער מהרש"א טייטשט אין די גמרא וואס ר' חנינא איז געקומען און ר' חנינא האט האט געגאנגען בוא ונצא געטון אלע זאכן צו ברענגען די כלה זיין ווייל ער האט געוואוסט יעצט טוט זיך אפ א נישואין, ווען א מענטש פארשטייט אז עס איז א נישואין פארשטייט ער אסאך א שטערקערע משמעות ווי א התנהגות מסוימת, א מענטש וואס לערנט נישט וואס עס שטייט אינעווייניג קוקט עס אן שבת, און שבת פירט מען זיך אביסעלע אנדערש, טוט זיך אן אנדערע לבוש, ער דאנקט די רבונו של עולם, ער טוט נישט קיין מלאכה, ער רוט זיך אביסעלע אויס, און שוין. אבער ס'איז נישט, ווען דו פארשטייסט, דו ווייסט וואס איז נישואין? די שוואכסטע מענטש פארשטייט אז נישואין איז די פשט איז, ס'איז א שינוי אין די סטאטוס זיינע, אין די מציאות זיינע, ווער ער איז, איז א אנדערע מין מענטש. און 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 ער איז זיך מתנהג בהתאם ווייל ער פארשטייט אז דאס פאסירט. די מהר"ל. איז דאס מסביר אביסעלע מער ברייטער. ס'איז דא א מדרש, און ס'איז אלץ ממש פשוט פשט, ס'איז דאך זאכן וואס מ'איז רגיל, נאר מ'דארף עס דערהערן. די מדרש איז אין פרשת בראשית, ס'איז פרשה י' אות ט', ס'הייסט ס'גייט דאך דארטן יום ראשון יום שני, דארטן וואו ס'קומט אן צו ויכולו השמים והארץ, ווען די מדרשים הייבן אן רעדן וועגן דעם, איז דא די שטיקל אין מדרש רבה, אז שטייט רבי ישמעאל שאל רבי לרבי ישמעאל ברבי יוסי. רבי האט געפרעגט פון רבי ישמעאל ברבי יוסי, אפשר שמעת מאביך מהו ויכל אלקים ביום השביעי? וואס איז פשט דער אייבערשטער האט צוגעענדיגט שבת? אתמהה, פשט איז ער זאגט א לשון פון בתמיה, דער אייבערשטער האט געענדיגט שישי, שבת איז בא מנוחה, דער אייבערשטער האט דאך נישט געטאן קיין שום מלאכה שבת קודש. איז אויב אזוי פארוואס איז די לשון הפסוק ויכל אלקים ביום השביעי? איז די די שאלה איז דא, רש"י ברענגט אז ס'איז אזוי ווי ס'איז געווען אזוי א מענטש קען נישט מצמצם זיין, איז איינע פון די תשובות דארט אין די מדרש, ס'האט אויסגעקוקט אז ס'איז געשען ביום השביעי ווייל ס'איז געווען אזוי אריינקומענדיג די לעצטע סעקונדע, עשרה דברים נבראו ערב שבת בין השמשות, אבער אין מדרש איז דא נאך א טייטש, די מדרש זאגט גניבא אומר, א נאמען פון איינע פון די בעלי מימרא פון די מדרש, גניבא האט געזאגט, משל למלך שעשה לו חופה, מיט ער האט זיך געמאכט א חופה וצירה וכירה, ער האט געמאכט גאר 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 שיין די חופה, מה היתה החופה חסר, וואס איז וואס האט נאך געפעלט, וואס הייסט עס האט געפעלט כלה שתכנס לחופה, איז דאך גארנישט געווען. כך היה העולם חסר שבת. זאגן די מפרשים, פאר דעם איז די ווארט ויכל אלקים ביום השביעי, ויכל מלשון כלה. אז די פשט איז, אלס איז געווען צוגעגרייט, די וועלט איז געווען מושלם, אבער די וועלט איז נאר א מסגרת, ס'איז נישט אז די חיות איז נישט דא, ס'איז נאר א מסגרת מסוימת, אז די רבונו של עולם האט געברענגט שבת די כלה צו די חופה, און ווען האט זיך געענדיגט געשלאסן די וועלט? אוודאי שבת, שבת איז געקומען די נשמה פאר די בריאה, שבת איז געקומען די כלה איז אריין אונטער די חופה, אזוי רופט זיך אן די מדרש, ויכל אלקים ביום השביעי, די כלה איז אריין געקומען ביום השביעי. זאגט די מהר"ל אין תפארת ישראל פרק מ', וואס וואס איז די טייטש פון דעם? זאגט ער די טייטש פון דעם איז אזוי, פארוואס טאקע הייסט שבת א כלה? דו ווייסט פארוואס? ווייל די עולם הזה אן דעם שבת איז ער נישט מחובר צו די רבונו של עולם, און נאר צוליב דעם שבת איז די וועלט מחובר צו די רבונו של עולם. די עולם הזה איז א פלאץ וואס אויב דו האסט נישט קיין שבת איז ער מנותק פון פון חיות, דאס הייסט אוודאי די אייבערשטער איז מחיה די בריאה א גאנצע צייט, אבער ווייל ס'איז דא א העלם אויף דעם, און די אלוקות איז נישט אזוי שטארק באתגליא, איז פשט איז דער מענטש וואס דרייט זיך דא איז נישט אינגאנצן צוגעבונדן צו די רבונו של עולם, ס'פעלט אים אין זיין חיבור אז ער מיט די שכינה איז איינס, זיין דביקות איז לקה בחסר. א תלמיד חכם וואס ארבעט זיך אויס און איז דבוק אין די תורה, וועט האבן א גאנצע וואך, ווייל תלמיד חכם בחינת שבת מיינט אז ער קען אפילו דינסטאג זאל זיין ביי אים כפשוטו, די שכינה דא ביי אים, ער טראכט נישט וועגן אנדערע זאכן. ער איז בענווה גמורה מיט ביטול און די שכינה שורה ביי אים וואס איז דא צוליב דעם ברכה א גאנצע צייט און פאר דעם זענען אלע זאכן פון שבת דא ביי אים אבער די המון עם די משך דעם וואך איז די מענטש גייט ארויס ארבעטן די מענטש איז עוסק אין זאכן איז לא ימלט אז דא א שטיקל ריחוק ער דינט די רבונו של עולם א עבד איז ער ער איז אפילו א בן און ס'איז דא אפילו זמנים פון מורא'דיגע התרגשות מיט עבודת השם וואס ער האט, אבער ווען מען רעדט וועגן דער נקודה וואס ווערט שבת מיינט מען די נקודה פון חיבור, אזוי ווי מ'האט יעצט אנגעהויבן פון די מהרש"א, אז ס'זאל זיין ממש אזוי אזוי ווי נישואין, נישואין פשט איז אז ער איז איינס, ס'איז געווארן צוויי האלבע פון איין זאך, ממש אזוי, קאזשניצער מגיד שתי חצוצרות, צוויי חצאי צורות, ס'זאל ווערן ממש זאל ווערן איינס, דאס. דארף פאסירן שבת קודש. פאר דעם ער טייטשט אריין מיט דעם די מדרש אז די די כלה איז נישט סתם רופט עס אן כלה, נאר די גאנצע חיבור וואס ווערט אז די וועלט מיט יענע וועלט ווערן איינס מיט אלעס, דאס ווערט שבת קודש. די מהר"ל איז דארטן מדייק אז די פסוקים פון ויכולו שטייט צוויי לשונות, איינע איז ויברך איינע איז ויקדש, און איינע איז א קלענערע דרגה איינע איז א העכערע דרגה, די קלענערע דרגה איז ויברך, ווייל ווען די ווען די שכינה ווערט איינס מיט די מענטשן איז אסאך אסאך ברכה, מורא'דיגע מורא'דיגע ברכה ביי די מענטשן, אבער נאך מער ווי די ברכה איז ווען ס'קומט נאך א דרגה פון קדושה וואס ס'קומט צו די מענטשן. מען קען עס ארויסברענגען אויף אונזער דרגה, עס האט אוודאי טיפערע טייטשן, אויף אונזערע דרגה, ברכה די טייטש איז, אזוי ווי די שבת האט אים געברענגט פרנסה, די שבת האט אים געברענגט אז זאכן זענען געווארן ברייטער, ברוך השם, ער האט געזען א מורא'דיגע ברכה, קען אפילו זאגן נחת, ער האט געזען א געוואלדיגע ברכה ווען די שבת איז געווען, תיכף לתלמיד חכם ברכה. די גמרא זאגט, ברענגט אריין א תלמיד חכם, אז ס'ברענגט ברכה צו די שטוב, אבער ס'איז דא א העכערע דרגה, אז ער הייבט אויף דעם מענטשן, נישט אז ער איז געבליבן וואו ער איז, נאר ער איז מער מצליח דארטן, נישט נאר וכל אשר יעשה יצליח און פריו יתן בעתו, דאס איז די ויברך וואס שבת ברענגט, אוודאי שבת ברענגט דאס אויך, ס'איז מכח הברכה, אבער שבת האט בכח אז ס'זאל הייבן דעם מענטשן, אז עס זאל אים משנה זיין זיין וועג פון טראכטן אויף מאנטאג און דינסטאג אויך. עס האט אים אויפגעהויבן, ווייל די קדושה איז געווען ביי אים, האט עס אים געברענגט, עס האט ארויסגעשלעפט די קדושה וואס איז דא אינעווייניג באהאלטן אין אים, וואס איז נטוע, און ס'ברענגט אז עס זאל ארויסגיין מן הכח אל הפועל. דער גאנצער מציאות, אויב מען כאפט אז עס איז דא אין די פאטענציאל פון א שבת, אז עס זאל ברענגען דעם מענטשן צו זיין א חתונה געהאטע סארט מענטש, דער זאך טוט א מענטש ביי קבלת שבת, ער גרייט זיך, ער לייגט זיך אריין אין א מצב פון שמחה, ער פארשטייט, און בעיקר, דאס איז וואס איז וויכטיג דא צו כאפן, אז א מענטש בינדט זיך צו. דאס הייסט אז ווען א מענטש פארשטייט אז ס'איז נסיון, איז אפילו מען קען זיין אזא שוואכע בעל שכל, אבער א מענטש וואס האט חתונה פארשטייט אז ס'בינדט אים צו באופן וואס איז משעבד. איז ער טראכט פארדעם ס'כדאי. אזוי איז געווען א בחור האט ארומגעלאפן. קען גיין דא, קען גיין דארט, ער האט געטון וואס ער וויל. איין נאכט איז ער נישט אהיים געקומען, איז אהיים געקומען נאך ותיקין, ער איז געווען פארנומען. כל מיני, ער לויפט זיך ארום, ער טאנצט זיך ארום, נישט קיין שעבודים. מען איז אים מציע א שידוך מיט אלעס, הייבט אן טראכטן, יא, אבער איך וועל זיך מוזן צושטעלן, איך וועל נישט קענען טון וואס איך וויל. לאמיר האפן ער טראכט אזוי. יא, דאס איז, פארוואס? ווייל די נישואין איז, ס'איז א שעבוד. אבער וואס? וואס איז נארמאל געטראכט? נארמאל געטראכט איז, יא אבער דער שעבוד וועט דיר מאכן א בעסערע מענטש, וואס ווער איז די מערסטע וואס איז וואס האט די תועלת פון דעם ווי דיר אליינס? א מענטש וואס איז א אדם השלם איז נישט קיין זייטיגע זאך אז ער קען זאגן אז ער האט חתונה געהאט, נישט קיין זייטיגע זאך אז ער קען אז ער האט קינדער, ס'איז זיין מהות, זיין מהות איז אז ס'ברענגט אים ארויס, ווייל באופן וואס א מענטש גייט אריין אין אזא סארט מצב, איז די כח ההשפעה וואס ליגט ביי אים הייבט אן זיין פרה ורבה, זיין דעת ווערט נתחזק, ער ברענגט תולדות און א המשך און א נצחיות צו זיך אליינס, די פשט איז אזוי, נישט טעכניש, נאר במציאות די נשמה וואס ער האט, וואס האט בכח אז ס'זאל זיין א נצחיות'דיגע זאך, ווערט ארויסגעברענגט ווען ס'איז דא א חיבור פון משפיע מיט מקבל. איז די תוצאות פון אזא סארט זאך איז אז ס'לאזט א נצחיות'דיגע סארט רושם, מ'דארף דאס כאפן. ער לייגט זיך אריין אין א מענטשן וואס, ער לייגט זיך אריין אין א מצב וואס עס שלעפט ארויס די נצחיות וואס איז דא אין אים, און דו קענסט עס זען אויף כל מיני אופנים. נעם נאך א דוגמא צו דעם, אז א מענטש איז זיך מחבר צו תורה, א מענטש וואס האט געלערנט ווען ער האט געקענט, ווען ער האט נישט געקענט האט ער נישט געלערנט, אמאל האט ער געלערנט אמאל האט ער נישט געלערנט. איז אזא סארט מענטש, לאמיר זאגן ער האט קיינמאל נישט דערהערט א ענין אין תורה, ער האט קיינמאל נישט מחדש געווען א ענין אין תורה, ווייל ער האט קיינמאל נישט חתונה געהאט מיט די תורה. איז וואס איז געשען איז, אז די תורה האט נישט מצליח געווען ארויסצושלעפן א נצחיות פון זיין נשמה. אלעמאל לפי ערך איז אלעמאל דא עפעס, ווייל די נשמה איז א נשמה און תורה איז תורה, אבער וואו מ'קען עס זען זייער שטארק. אבער אויב א מענטש גייט און האט חתונה מיט די תורה, דוגמא לדבר, יא, מ'זאגט די חתם סופר, זכותו יגן עלינו, א מענטש גייט האט חתונה מיט די תורה, וואס עס פאסירט איז, אפילו איך זאג עס אויף א זייער קינדערישע שפראך, אבער דאס ברענגט אז מען זאל קענען פארשטיין אויף טיפערע, און די פשט איז, ס'האט ארויסגעשלעפט די נצחיות פון די נשמה פון די חתם סופר. איז וואס איז פאסירט איז אז דו שטייסט 180 יאר שפעטער, 190 און 200 יאר שפעטער, און דער חתם סופר איז פרה ורבה, דער חתם סופר איז חי וקיים, יעדער איד, יעדער שבת, ער זאגט איבער א חתם סופר, וואס איז געשען? ווייל ווען דו האסט חתונה מיט א זאך, איז די פשט איז, ס'האט געלאזט תולדות, ס'ברענגט אז ס'איז געבליבן. ס'איז געבליבן תולדות, און די תולדות איז חוזר מברא מזכה אבא, איז די פשט איז, ס'איז ס'האט ארויסגעשלעפט געווארן אז די נשמה שיינט, די נשמה שטייגט, ס'גייט ארויף פון איין וועלט צו די קומענדיגע וועלט, אגורה באהלך עולמים האט דוד המלך מתפלל געווען, פשט איז אז מ'לערנט אויף די וועלט און ער קען גיין ווייטער און ווייטער. דאס איז די מציאות וואס ס'ווערט ווען א מענטש איז נישט בדרך עראי טוט עפעס, נאר בדרך קבע גייט ער און ער האט חתונה. דעמאלטס לאזט עס א רושם, דעמאלטס האט ער געבויט א שטוב, דעמאלטס איז די פשט איז אז עס איז דא א נצחיות, און די אמת איז אז. וואו די הפטורה פון די יארצייט? נישט א הפטורה פון די תענית, פון א תענית ציבור. א פשוטע סידור, אה, ס'דא דא. ס'דא דא דא. וואס זאגט מען דארט? כי כה אמר ה' לסריסים אשר ישמרו את שבתותי ובחרו באשר חפצתי מחזיקים בבריתי ונתתי להם בביתי ובחומותי יראת ושם טוב מבנים ובנות שם עולם אתן לו אשר לא יכרת. לעכטיג. וואס שטייט דא? שטייט א מורא'דיגע זאך, אז דא א מענטש וואס פון הימל האט מען צוגעפירט ער קען נישט האבן קיין תולדות, א סריס, ס'טוט אזוי וויי, וואס די ווייטאג? יא, זיך מאכן פרייליך מיט אנדערע זאכן. כ'ווייס אז תלמידים, וואס הייסט? א טיף טיפע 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 ווייטאג. וואס איז די טיפע ווייטאג? די גאנצע דרשה וואס דו זאגסט דא, ער האט נישט קיין נצחיות, ער לאזט נישט איבער קיין קדיש, עס איז זייער, עס איז אוועקגיין פון די וועלט, עס איז אזוי, עס איז זייער זייער טיף, עס איז מורא'דיג טיף. וואס זאגט די נביא, נביא ישעיה, כי כה אמר ה' לסריסים, אשר ישמרו את שבתותי, אויב האסטו חתונה אינמיטן שבת, וואס פאסירט איז אז דיין נשמה ברענגט ארויס א מורא'דיגע נצחיות וואס איז דא, איז דעמאלטס ונתתי להם בביתי ובחומותי יראת ושם טוב מבנים ובנות, שם עולם אתן לו אשר לא יכרת, ס'איז א מורא'דיגע פשוט'ע פשט, ס'איז פשוט, שבת איז חתונה געהאט, א מענטש האט חתונה ברענגט דאס א נצחיות'דיגע מציאות וואס איז פרה ורבה, דאס וואס א מענטש זעט קינדער, קינדער איז איינע פון די צורות פון די לבושים פון די גשמיות'דיגע וועגן ווי דו קענסט עס אנטאפן, אבער אז א מענטש האט חתונה מיט די תורה און ס'ווערט חידושי תורה, איז דאס נישט ווייניגער, ס'איז מער. ס'איז פשט איז, זיין נשמה איז נצחיות, יעדער מענטש וואס לערנט דער תורה, איז די פשט איז, ס'האט א תועלת פאר זיין נשמה, ס'ווערט א מורא'דיגע נצחיות, און דאס איז די תכלית פון יעדע נשמה, אז ס'זאל ווערן ארויסגעשלעפט די נצחיות. אויף דעם זאגט אונז די הייליגע תורה, סיי אין חומש און סיי דא אין נ"ך, שבת איז א כלה. א כלה די פשט איז, אזוי ווי דער מהרש"א זאגט אין בבא קמא ל"ב, א מענטש האט חתונה, ס'איז נשואה לישראל. אויב דו וועסט צוגיין צו שבת אויף אזא סארט אופן, איז וואס די שבת טוט איז, די שבת שלעפט ארויס די נצחיות וואס דו האסט. שבת וועט דיר ברענגען אז ס'וועט ארויסקומען נייע רעיונות פון דיין מח. שבת וועט ארויסברענגען די קדושה וואס איז דא ביי דיר, באופן וואס ווען די קדושה איז דא ביי דיר, איז עס א נצחיות'דיגע זאך. ס'וועט ארויסקומען אז עס איז משנה דיין גאנצע מהות, דער מענטש ווערט א הייליגערע סארט מענטש. איז ווען א מענטש גייט ארייננעמען דעם שבת, האבן חז"ל אוועקגעשטעלט, ער זאגט בואי כלה שבת מלכתא, בואי כלה בואי כלה, בואי ונצא לקראת כלה, ער גייט יעצט זיין פרייליך, און ער גייט יעצט חתונה האבן מיט די שכינה, ער האט יעצט א גאנצע פלאן פאר די 25 שעה, זיין פלאן איז אז ער וויל זיין מיט די שכינה, ער וויל זיין פרייליך, ער וויל זאגן דברי תורה, אבער ס'איז מעבר פון וואס ער טוט שבת, אין וואס א מצב איז ער שבת, אמאל קען זיין אז א מענטש במשך דעם שבת, טעכניש האט ער אויסגענוצט דעם שבת, וואס איז גראדע גאנץ פיין, א מענטש נוצט אויס דעם שבת, ער איז פון די פון די עליט, פון די בעסערע מענטשן, ער האט געלערנט, ער האט געדאווענט, ער האט געזונגען, נישט געפאטשקעט און געשלאפן שבת, אבער ס'קען נאך אלץ זיין, אבער אבער ער האט נישט חתונה געהאט. ער רעדט די זעלבע ווי ימות החול, זיין התפעלות און התלהבות איז נישט אנדערש ווי ימות החול, ווען ער האט אויסגעטון נארמאל אינמיטן די וואך טוט ער אויס זיין רעקל כדי מען זאל זען זיין טלית קטן ווען ער לערנט, שבת האט ער אויסגעטון די בעקעטשע צו לערנען, ס'איז א שאלה וואס ער האט אויסגעטון, אבער ער רעדט די זעלבע, איך מיין ער איז אזא סארט מענטש, ער האט נישט חתונה געהאט אין שבת, קוק אים אן, ער איז א טייערע איד, אבער ער איז א שטיקל אלטע בחור, כ'מיין. ער האט נישט דאס געטון. שבת, א מענטש ווערט נתלהב פון זיין קשר. ער ווערט נתעורר פון זיין קשר וואס ער האט. אזא סארט מענטש האט חתונה געהאט מיט שבת. כ'מיין, ס'איז דא דרגות און דרגות און דרגות, אבער אבער א אנהייב פון דעם. קבלת שבת איז אוועקגעשטעלט געווארן אז זאלסט פארשטיין דער מושג. ס'איז נישט אז יעצט גייט מען, מען גייט עפעס טון שבת און נישט טון שבת. דו גייסט חתונה האבן. איז אוודאי קומט דאס מיט התלהבות, א מענטש גייט צו אונטער די חופה. ער קען ער קען טון אסאך זאכן, האט אבער פארגעסן, ס'דא אסאך מאל אזעלכע בחורים אזעלכע, ער האט אלעס אין זינען, האט אין זינען אלעס, איין זאך נישט געכאפט, ס'דא איינער וואס שטייט לעבן אים, דער זאך איז נישט געווען אזוי מסודר, די כוונות האט ער געהאט, און ער האט אין זינען געהאט מיט וועלכע חבר צו טאנצן, מיט אלע זאכן, אבער ס'דא, האסט חתונה געהאט יעצט, ס'דארף זיין אז דו ביסט א אנדערע מין מציאות, דער דער זאך מ'דארף עס מתבונן זיין אבער ס'דא גאנץ לייכטע וועגן ווי אנצוהייבן דער ענין וואס הייבט זיך אן מיט די פשוט'ע פירוש המילות פון די קאפיטלעך פון קבלת שבת. ר' חנניה בן עקשיא אומר. זוהר הקדוש, יא, די חידושי תורה וואס די מענטשן מחדש בשבת, יא יא. רב חנניה בן עקשיא אומר עשה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר, על דרך כל זמן צדקו יגדיל תורה ויאדיר.